Finnur, stór og mikilvægur sigurinn í Njarðvíkingum? Já, allir sigrar eru mikilvægir. Það skiptir máli að safna stigum og ljósi þess að okkur vantar 2 lykilleikmenn. Það var mikilvægt að taka sigrana. Það var svona viðbúið að einhverjum myndu halda að Njarðvíkingar færu með sigur hérna í kvöld, en maður talaði nú hérna við nokkra valinkunna KR-inga úr stúkunni. Þeir sögðust hafa nú merkt á strákunum að þeir hefðu komið virkilega stemdir inn í þennan leik. Já, ég meina við verðum fyrir áfætti í síðasta leik og við erum ekki típurna sem að förum á vorkinu sjálfum okkur, við býtum í axlinn og leggjum okkur fram. Þetta er vel manna lið sem við erum í höndunum og það var aldrei stöðurinn að fara að kveika okkur yfir því að einn maður dettur út. Við vorum að spila með menn í meiðslum en allt tímabilið fyrra, þannig að þetta er eitthvað sem við erum vanir. En þetta styrkist Njarðvíkurliðið komið Hauks, en Haukur er frábær leikmaður og á bara eftir að komast betur inn í höfðum, þannig að kannski ágætt að mæta það með núna. Finnur, við erum staddir í 4. umferð og það hafa verið svona ansi athyglisverð úrslit að fæðast hér og hvar. Er deildin mögulega jafnari en menn héldu kannski fyrir mót? Já, þetta er alltaf eins, menn svona tala að þetta verði ekkert jöfn eða er ójöfn og svo fara allar spár út af veður og vind þegar líður á. Ég meina við erum fullt af góðum liðum inn í deildinni, það eru fullt af góðum leikmönnum í deildinni. Deildin á bara eftir að vera betri. Það er ákveðið mómentana í september sem hefur áhrif á undirbúning liðana og auðvitað tekur það tíma fyrir liðin að vera betri, fá kanonir sína seinni. Þetta tekur allt tíma, þannig að ég bara fagna þeirri umfjöldum sem er í gangi og ég held sé að óþarf að fara að koma með einhverja sleggjudóma hinn og þessi lið. Njarðvíkurliðið aftur að vera betra, Tindastóðsliðið aftur að vera betra, Haukaliðið, Stjörnuliðið, öll þessi liðið eftir að betra. Keflavík og Grindavík líta vel út þess að stanna. Snæfellíkar ná sigri í gær. Þórsarinn er náttúrulega, ég er mun eftir öllu liðunum, en það er fullt af góðu liðum í deildinni og við sáum það bara, maður sjá það í vikunni að þú mætir ekki tilbúin, þá verður bara skellt. Áður en við sleppum þér, nokkur orðum frammistöðuna hjá unga manninu, Þóri? Já, hann bara, ég sagði hérna viðtali áðan, þegar þú blandar saman hæfileikum og ungum manni sem þorir, þá er útkomin yfirleitt góð og það er alltaf bara sem ég skora á alla unga leikmenn að þora, að reyna, að kýla á þetta. Verstafalli þá gerir við mistök og endar á bekknum eða er tuskað smá til, en svo bara ferði inn aftur og heldur áfram, en Þórir er gríðað defni og bara einn af mörgum sem er að koma upp í gannum starfið okkar og hefur gerð undanfarin ár og bara til massum það góða starf sem er í gangi hérna í Vesturbænum. Náður að spyrja hann, ætlaði hann að tróða yfir Haukhelgaðna? Ef ég þekki hann rétt, já, þá ætlaði hann að gera það. En ég meina, það gerist ekki nema hún reynir og ég meina, það er svo sem ágætis statement, en strákurinn spilaði vel það og setti niður nokkra þrista og hélt áfram að skjóta og bara fílaði að sjá sviðinu. Finnur, flottur sigur, til lukku. Takk fyrir það.